ASEAN languages become more interesting among Thai people after the so-called ASEAN community had been talked about over the past years. The popular languages include Burmese, Vietnamese, and Malaysian, as these countries are close to Thailand. Recently, another language has emerged as an increasingly popular language, and that is Bahasa Indonesia. Many institutions offer Indonesian courses to meet learners' demands, particularly in the wake of ASEAN Economic Community. One of them is the Language Institute of Nakhon Pathom Ratchapat University. เดิมเนี่ยมหาวิทยาลัยเปิดอยู่แล้วคือจีนญี่ปุ่นเกาหลีซึ่งก็มีเด็กเลือกเรียนอยู่แล้วนะคะพอการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเริ่มมาเนี่ยเราก็มาเริ่มค่อยๆทยอยเปิดนะคะมีพม่าเวียดนามมาเลอินโดฟิลิปปินส์ค่ะ The university believes that apart from boosting students' potentials, offering Bahasa Indonesia courses can help support Thai businesses in Indonesia. คือเราอยากให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะไปทำงานร่วมกับคนชาวอินโดได้นะคะรวมถึงซัพพอร์ตธุรกิจของเราที่จะไปเปิดในอินโดนีเซียด้วยนะคะ Meanwhile, Bahasa Indonesia students say that they choose to learn the language because it is easier than other languages and will be advantageous to their future career. คือภาษาอินโดนีเซียเนี่ยคือเขาจะใช้ตัวเขียนเป็นภาษาอังกฤษคือถ้าเป็นภาษาพม่าหรือภาษาอื่นเนี่ยเขาจะเป็นตัวอักษรใหม่ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะยากต่อการเรียนประเด็นหลักเนี่ยคือนึกถึงความจำเป็นในอนาคตต่อตนเองครับการลงภาษาเพื่อนบ้านเนี่ยเราสามารถนำความรู้ไปใช้ได้ในอนาคตภาษาอินโดนีเซียเนี่ยมันสามารถใช้ในทั้งประเทศมาเลเซียอินโดนีเซียแล้วก็อาจจะเป็นพวกบรูไนด้วยแล้วก็ภาษาอินโดนีเซียเนี่ยก็จะคล้ายคลึงกับฟิลิปปินส์เป็นบางคำอย่างเงี้ยก็จะใช้เหมือนกันก็สามารถที่จะหนูว่าน่าจะแบบใช้ละแวกเดียวกันได้แล้วก็สื่อสารเข้าใจได้ค่ะก็อาจจะได้ไปสอนในประเทศใกล้เคียงของเราแล้วก็อาจจะมีแบบประเทศใกล้เคียงมาเรียนที่นี่ก็ได้ค่ะแล้วก็เราสามารถก็จะใช้ภาษาของเราเนี่ยสื่อสารกับเขาได้ Learning Bahasa Indonesia not only widens job opportunities but also creates better cultural understanding among learners. They know Indonesia is a very big country. There will be a benefit for them if they able to speak Bahasa. And then maybe in the future they can go and work in Indonesia or maybe they will have a business in Indonesia. From the languages, they can really go inside the culture in Indonesia and they can really look inside this is Muslim life in Indonesia. So from the language, they can see actually how Muslim in Indonesia run through their life. Having taught Bahasa Indonesia for about a year, Nakhon Pathom Ratchapat University finds that the popularity has been doubled. It plans to open more classes. เพิ่มขึ้นค่ะจากเดิมที่เปิดครั้งแรกเนี่ยจะได้31คนแต่ว่าเมื่อเด็กได้รับความพึงพอใจสามารถพูดได้ฟังได้ก็มีการเชิญชวนเพื่อนรุ่นเดียวกันหรือคนละรุ่นเนี่ยค่ะมาเรียนตอนนี้ก็สามารถเปิดเพิ่มได้อีก1ห้องอีก31คนเช่นเดียวกันค่ะ Learning Bahasa Indonesia is not only popular in the education sector but also in the business sector. Many companies have organized Bahasa Indonesia training for their employees. Lana Resources, which has operated a mining business in Indonesia, has encouraged its employees to learn Bahasa Indonesia for 5 years, as the company believes that if employees can communicate in the local language, the work will be smoother and more efficient. เรื่องการสื่อสารเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเราก็เลยต้องส่งเสริมให้พนักงานเนี่ยเรียนรู้ภาษาอินโดนีเซียอีกอย่างนึงเนี่ยที่เป็นเหตุผลเนี่ยก็คือนโยบายของเราที่เกี่ยวกับพนักงานที่จะต้องไปทำงานต่างประเทศเนี่ยนะเขาจะควรจะต้องไม่ใช่แค่ภาษาอย่างเดียวเพราะควรจะต้องเรียนรู้ถึงกฎหมายของประเทศนั้นๆปลายทางนะครับแล้วก็ขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับของวัฒนธรรมของประเทศนั้นเพื่อจะให้มันแน่ใจว่าเวลาเขาไปทำงานเนี่ยเขาจะไม่ไปทำอะไรที่ผิดกฎหมายใช่ไหมครับแล้วก็ไม่ทำอะไรที่ขัดกับขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของประเทศนั้น The main group of employees whom the company supports to learn Bahasa Indonesia is a business development staff, which includes engineers, surveyors, and geologists.
All of these are in the 7 types of professionals that ASEAN member states made an agreement to facilitate their free movement. ตอนก่อนที่ผมไปอินโดเนี่ยก็คือไม่มีความรู้อะไรเลยพอเรียนเข้าไปแล้วก็จะมีการสอดแทรกวัฒนธรรมของอินโดในการเรียนด้วยนะฮะพอไปอินโดครั้งแรกแล้วก็สามารถคุยกับเพื่อนร่วมงานแล้วก็การใช้ชีวิตในอินโดได้อย่างเช่นการสั่งอาหารการขึ้นเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างยกตัวอย่างงานก็คือต้องเข้าไซต์ในป่าก็ต้องคุยกับคนงานซึ่งคนงานพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ค่ะก็ต้องใช้ภาษาอินโดเพื่อสื่อสารเขาตกใจว่าทำไมพูดได้เขาก็จะคิดว่าเราเป็นคนอินโดเพราะหน้าเราคล้ายถูกป่ะคะเขาก็ตกใจแล้วก็ถามว่าเรียนมาหรออะไรอย่างนี้ In the future, the company has a policy to support other groups of staff to learn Bahasa Indonesia. Those include accountants, financial officers, marketing officers, and executives. Early last year, the Manpower Ministry of Indonesia announced a plan to require foreign workers to pass a language test before being able to obtain a work permit. Although the plan was later withdrawn, the company says it is still necessary to always be prepared. Bangkok Bank's Jakarta branch, which was established in 1968, reviews that Indonesia's plan to require foreign workers to pass the language proficiency test is a key factor that has prompted investors to be more alert in learning Bahasa Indonesia, while the bank itself sees that learning the language will help explore more opportunities. ถ้าเกิดเรายิ่งสามารถที่จะพูดหรือสื่อความกับเขาในภาษาท้องถิ่นอาจจะยังไม่ถึงกับเป็นคล่องแต่ว่าเราได้ให้แสดงให้เขาเห็นถึงความพยายามของเราเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้โอกาสเปิดกว้างในการที่จะมาเป็นเพื่อนกันแนบแน่นขึ้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ตัวช่วยในการที่เราจะสร้างมิตรให้เข้าใจซึ่งกันและกันก็เป็นสิ่งที่เราควรจะนำไปพิจารณาครับ Bahasa Indonesia is one of the most spoken languages in the Southeast Asia, as Indonesia has the biggest size of the population in the region. And nowadays, although more Thai people are becoming interested in learning Bahasa Indonesia, mainly for exploring job opportunities or even using it as a tool to communicate with the Indonesians, the benefits of learning the language are beyond the business purposes. Well, the culture, of course. I think, of course, it would be easier to learn the culture. I mean, of course, Thais and Indonesia, we share a lot of cultural similarities, But then again, I think if you understand the local languages, it can help, transcend the barriers, cultural barriers better. Although we share a lot of similarities, just go deeper into the culture. You need to actually understand the language. I mean, I visited Thailand so many times, but it's I don't speak Thai. I think it will take my understanding better of the Thai people once I understand the language as well. So I guess it works the other way around. Language play important role in order to share experience. When people have this, when people can share the experience, they put it in newspaper, they put it in television. We actually have this kind of common experience, common understanding, and so on and so forth. We share many vocabularies with many Southeast Asian nations. Sometimes there are similar vocabularies you find in Tagalog. There are a lot of vocabularies you find in Malay, and we find that there are similar words found in Thai and in Bahasa. With that advantages, actually, if you're learning Indonesian language, you can actually connect better with the people. One of the 3 pillars of ASEAN is a socio-cultural community that aims at connecting peoples of member states and enhancing solidarity and unity among them. Learning neighboring languages such as Bahasa Indonesia can be the driving force to achieve the goal. Indonesia, Malaysia, Brunei, Singapore, 4 of these countries, they able to speak Bahasa, the people. So within 10 countries, 4 countries, they speak at least similar languages.
So can you have a picture inside your mind? How can the language link these 10 countries without I need to explain more? Critical to the socio-cultural community building is actually language, better understanding of, better people-to-people connection. I mean, of course, now we have all these cultural barrier are being broken down bit by bit by better infrastructure, better communication, better, transportation facilities, But if language learning initiative can be enhanced, that would be excellent.